Tikulandire okondedwa omvera lero lino pa 19 May 2023 and it happens to be on Friday. While my time says 55 minutes after 20 hours, which is 5 minutes to 9. Chigawo chimenechi cha usiku ndipo mu studio muno muli ndine Charles Ben Longwe. Chinthu choyamba ndipereke kai malonda awa kunena kuti chipani cha UDF mosogozedwa ndi president ogwirizira May Lilian Patel komanso Dr. Tupele Muluzi akhala kufika mu mzinda wa Blantyre pa 31 mwezi uno. Limenelo I think lizakhala Sunday koma kufika mu mzinda wa Blantyre. Ndipo tufuna tikumemeni nonse kuti tabwerani muzamve mfundo zotyakuka zochoka kwa anthu amene alibe chisokonezo. Zosokonezazi, mikangano, mipatuko, makampu kulibe ku UDF. Chibadwire ni chipani cha UDF kuzafika lero. Kulibe ko mipatuko ya. Nkhani yake akuti akukondwerera zaka 30 chibadwire ni chipani cha UDF. Now, muone kuti zaka 30 chibadwire ni chipani cha UDF kuzafika lero lino. Chidakali ni mphamvu, chili ndi anthu amene ali ndi masomphenya, amene akuchiyendesa sakugiva, ndipo akukuitana na Malawi nonse kuti tiyeni tipite ku msonkhano ku Blantyre. Mwaiona ameneyo achinyamata nonse tiyeni, azimayi azibambo makamaka ino azimayi. UDF ndi chipani chanu nangati nami pano UDF ndi chipani chanu. Tapitani mukamve kuna kuti akayankhula zotani. Timayankhula za UDF chifukwa kuti UDF yo tikuidziwa bwino. Zina zitimasowa kuti kodi tiziyambire pati, kodi zikuchokera pa, zikupita kuti, zipite uku kutonse kutaninde zimativuta kuti so tikamayankhula zawa awa ndi osakhazikika basi nde koma UDF yo ndio kuti madziwa bwino. Ena matiya mwakuti tinene niso kuti tadya chibanzi, but we want to assure you kuti timayankhula za ineyo Ben Longwe ni mayankhula za UDF chifa UDF yo ndikuidziwa kumene kuchokera, ndikuidziwanso pamene ili. Ngatili ndi zifukwa zilizonse bwera nazo nipoyera, koma tikunena kuti Dr. Tupele Muluzi akhala kulowa mu mzinda wa Blantyre. Ndipo tikukupemphani kuti tiyeni tikamve kuti atitengera zotani. Mu package ya yellow atinyamuliramo zotani. Nde ndikupempheni nonse kuti tiyeni tikamvere mfundo zochoka kwa Dr. Tupele Muluzi komanso May Lilian Patel. Ndikuthokozeni atsogoleri awirino, May Lilian Patel komanso Dr. Tupele Muluzi, chifukwa mulibe mipungwepungwe yopangisa anthu kuti azikulozanizala. Mulibe zimenezo. Kuyambira mboma Dr. Tupele Muluzi anthu akanika kulozanizala. Kubwera kuchipani mukupanga zinthu zona kuti anthu asakulozanizala, and that is what we call politics. Imene nde politics, original politics. Yonena kuti this is politics and let us go with it. Nde imene mukupanga papai. Mukamapanga chonchi ifeyo zoma kutosanizala pa social media timakhati libe. Timakhati libe nano zifukwa tiziyambira pati. Tizinena motani. Ndene ndifuna ndipemphe Amalawi kuti tiyeni tipite pansewu. Tipite kuzoweratu pansewu. Ngoti tiyeni tipiteni basi nkhani pansewu. Si pansewu tiyeni tipiteni tikamve mfundo za Dr. Tupele Muluzi komanso May Lilian Patel ku Blantyre achipani cha UDF. Chonde ndi yellow. As you know, in also a National Congress movement kumene kukonzekerani posachedwa pompa mukhala mkulowa sombwalo. Terera nyana bwana apa bwalo sakuchoka. Inu a National Congress Movement NCM comrade nyekwe kumene kobre halali Crispin andani ndane achipembere Abenistan Mpeketula
ndiye na nonse Amaki Kandiero ino Auntie Patricia Blantyre yako Blantyre yako a National Congress Movement ifa Patricia alipo angapo koma tikunena ANCM tikuti ku Blantyre yako musagwa ulesi fans ya ku Blantyre ndikulimbikiseni ya National Congress Movement musagwa ulesi fans ya kutyolo Phalombe Mulanje musagwa ulesi tipite phambili patsogolo ndi National Congress Movement osabwerera mbuyo ya achinyamata aja mwakuti atapangani nkumano kumeneko ku Blantyre yako mpange nkumano nde mundiuze mundipase madate ine Ben Longwe kuti date yakuti tikhala tikukumana pakuti ndi acheya andana amenewa a Comrade Crispin Nyekwe ndi Akandiero mungopanga program nde mutiuze kuti chiprogramu chathu chili chonchi. Yes, tikatero nde kuti nkhani ili muchimake pamenepo. Guys, ndikufuna ndiyankhule za Malaya Congress Party imene ili yosogozedwa ndi Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Ndiyankhule chonchi tiitenge kuti ndi team ndipo tiitenge kunena kuti ndi timu ya Malawi kapena ya Flames. Ndiye titenge timu ya Nigeria izisewera ndi Flames. Alright, nde mazuwa ma Nigerians ndiwo pampa ndiziphanza anyamata akulumitu komanso azimikono za mphamvu kwambiri nde akusewera ndi timu ya Malawi. Nde timu ya Malawi yo ndi imene tikuinena papai ya Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. So pano timu ya Nigeria ikamakankha mmene muchandumaoneka ngati madolofo ndiziphanza kumakankha nde tima khala kuti basi tikuombera manja tifana ngasi timu indi ya Chakwera imene tonse tikudana nayo kapena ena mwa ife tikudana nayo ndefo tikudana nayo nde titakwera ya Nigeria sopano nde ya Nigeria je kamakankha mu ground mucha nde timati koma pamenepo ndezi kuchita bwino pamenepo ndezi kuyenda mu akankhena amenewo kugolesa chigoli choyamba chagola Nigeria patsogolo tikuchemeratu Nigeria chifukwa choti timu iyi ya Chakwerayi ena mwa ife sitigwirizana nayo nde timachemerera imene ikukankhayi. Nawo chimene chimachitika nachi timu ija imene mumati mukudana nayo ija ikangoti yamba kuponda nde mumayamba kumadandaula ndikumanena kuti bwanji akuponda taonani akuponda taonani akupanga zakuti kuyamba kunyoza ndi kuyankhula for iwo wakhala kukankhidwa groundimo koma iwo sabwezera so yafika pena pake kuti sopano tifereziti tiyambe no sopano kuponda nde mayambano kudandaula kunyinyirika. Let me tell you, majournalisti alemba zinthu zambiri zonyasa zokhuza na utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Majournalisti apanga zinthu zambiri, ma newspaper, ma radio station mosiyanasiyana kufalisa uthenga onesa kunena kuti Dr. Lazarus Makikafe Chakwera ndi olephera, Dr. Lazarus Makikafe Chakwera agwanayo chipani mechi basi pa ulendo ndipo pafunika kuti zambiri ma news, ma radio, ma TV, pa social media, ma Facebook, Twitter, YouTube kulemba nkhani zosiyanasiyana. Nawo kuimba nyimbo zosiyanasiyana tukwana kwayankhula zinthu zambirimbiri. Kodi funso langa nali kodi pa zonse zimene timayankhula Dr. Lazarus Makikafe Chakwera, zimene timanyoza Dr. Lazarus Makikafe Chakwera ndi timu yawo yonse ya MCP komanso tonse alliance, kodi ziyembekezo zathu za ife timayembekeza kuti sabweza azingoti yang'ana kuti abeni Longwe ndi akunyoza kwambiri, abeni Longwe ndi akuyankhula nyasi osati masewera, azingoti yang'ana basi asamabwezere yayi, sichoncho asamabwezere yayi, iwo azingoti yang'ana. Iyi ma journalist ndi akutinyoza basi azingoti yang'ana, ma activists akutinyoza kuti yankhula kwambiri ndi azingoti yang'ana basi poti iwo ndizisilu ndi makape ndi agwape
Nde azingoti yang'ana kuti abasi akuti tikwanyoza kwambiri, tikwayankhula zambiri, basi wangokhala khuma. Iwonso ali part and parcel ya dziko lake lomwero. Ndi nzika za dziko la Malawi. Amene akunyoza ndi nzika za dziko la Malawi. Amene akuyankhula zambiri ndi nzika za dziko la Malawi. Kodi awa timu yacha akwerayi ingokhala khuma isamabwezere. Sopano awawa akamabwezera ano sopano kuti apapa ndezafikapo ndikuyambano kuwapasa makofi ma journalist tizina kuti akulakwisa. Akayambano kupereka makofi kwa ma activist tizina kuti akulakwisa. Akayamba kubwezera nawonso kubwezera ngati mujana pitira ka ku Blantyre akana kunali kuti nde timu ina imene ndikukayikira kuti ndi ya UTM, imene ndikuyiganizira kuti ndi timu imene navala ma t-shirt a UTM, kumanamiza kuti ndi ya UTM, kumayimba nyimbo zonyoza zichonjinja. Nde tizinena kuti iyayi amene akuchita bwino. Iyayi IMCP nawonso ali ndi anyamata amphamvu zawo. Nde ali ndi ufulu oteteza president wawo, aliso ndi ufulu oteteza chipani chawo. Nde ngati ufulu aupeza, ona kuti apapa tikwena kuti titeteze chipani chathuchi, titeteze president wathu asachitwe manyazi, musamabwere mukulira pa social media ndikumana kuti IMCP atimenya. IMCP atipanga zakuti, tisiye ndale zomapangana zoterozo. Ngati inu mwayitanidwa kuna kuti bwerani popeza ndinu a UTM muli mu Tonsalance, mwayitanidwa pitani kumeneko monga a Tonsalance. Koma ngati tonse alliance ikukunyasani, tulukanikoni ngati mene wachitira Enoki Chihana. Asiyeni awa azichita manyazi okha. Koma musabwere kukanga kuti inuyo ndinu madolo, muli momwemo nkati mwa Tonsalance, nde muzinyoza muli momwemo. Iya nzanu Enoki Chihana wayamba watulukamo mu Tonsalance mo. Akamanyoza kunjaku akunyoza Tonsalance atatulukamo. Akamayankhula zakezo akuyankhula mu Tonsalance umene ndeti mati udolo, kumene kondeti mati kuganiza bo, kumene kondeti mati amfana oganiza bo amadero. Koma osati muli momwemo, muli mu Tonsalance momwemo Tonsalance momwemo, nde muzitukwananso muli mu Tonsalance. Iyayi bwanji mutuluke kai mu Tonsalance nde muzikatukwanira panjapo. Kodi chimene chikukoma ndi chani? Chikukoma kuti muzilandirabe salary ya Tonsalance, muzilandirabe allowance ya Tonsalance, pamene Tonsalance yosi mukuyifuna. Tulukanikone kumeneko. Mukatuluka nde muzikanyoza muli panja. Otherwise apobi ife tikuona ngati kuti amene amatukwana alipo achipani china chake, anapasudwa ma uniform a UTM kuti azikatukwana ngati a UTM, azikayankhula ngati a UTM. Ndene ndikunena kuti ngati MCP ili ndi anyamata oteteza chipani komanso president wawo, muziaswa amene mpaka na mbuyawo amene akuatuma azatuluka tsiku lina. Ngati munaaswa pang'ono, pafunika kuaswa ndithu mpaka mbuyawo atuluke kuti mbuyawo ndi uyu. Muziona ndale zimene a UDF akusewera, ndale zabwino pure. I admire them. Ngati kuti kodi mafana amene wabwanji, Dr. Dupere Muluzi ndi Mai Lilian Padero bwanji akusewera ndale zabwino. Sono eniyo ngati zukanikani uko ndikumavala ma uniform azipani zina, ndikumaoneka ngati niyo achipani chimenecho, ndikumakatukuana msogoleri okhala wanu, ndikumaoneka ngati mukutukwana msogoleri. Ineyo monga odziwa politics, odziwa ndale, amene amatukwana jasi ya UTM ya anavala uniform ya UTM, anavekedwa uniform ndiyi ganyu imene mukapita kumeneko muzikapanga zakuti. Ndene Benongwe ndikuti inu IMCP muli ndi ufulu oteteza chipani chanu, muli ndi ufulu sose oteteza sogoleri wanu. Ngati amene wa akutuluka ndikumakutukwanani pagulu, kukuchitisane manyazi pagulu, osatiso pa social media kapena pa ground kapena pa podium ina, koma podium yo ndi yanu, ground yo ndi lanu. Amene mukugwirisa ntchito ground yo ndinu.
nde wina abwere pamenepo azikayimba nyimbo zokutukwanani wa UTM sangayimbe nyimbo zolemekeza DPP zimene zosatheka. Mundimvese zimene ndikunena ine kuna kuti wa UTM ndifuna mundimve a Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndi chipani chanu cha MCP. Ndifuna mundimve kuti wa UTM sangavale uniform ya UTM ndikubwera pa ground ndikumakutukwanani in the name of Professor Arthur Peter Mutharika. That's a contradiction of each other. Chifukwa UTM ndi DPP panopo mene timazwire fe palibe ubali. Ndezitheka bwanji kuti munthu wa UTM azikatukwana MCP ndikumakatukwana Dr. Lazarus Makathe Chakwera in the name of Professor Arthur Peter Mutharika. Zikutheka bwanji. Now pamene timadziwa kuti this is politics, awanavekedwa ma uniform a UTM ndikupasula ndrama kuti mukamapita umeneko mupite ngati a UTM. Nde mukatero muzikatukwana Dr. Lazarus Makathe Chakwera mukukweza Professor Arthur Peter Mutharika. Zimene zosatheka. Monga ineyo professor in politics Charles Ben Longwe ndikuti zimene zosatheka. Amalawi segukani maso ndipo ine ndikunena kuti IMCP mukapezoterozo iswani mpaka na mbuyawo amene watuma anthu amenewa kapena kuatuma amenewa azatuluke tizaone ngati mbuyawo alidi wa UTM ngati alidi Chilima. Mwayiona ameneyo ngati ali Chilima tizaone ngati ali Chilima. Chilima ndi amene amana kuti tachoka tonse kuja tinali limozi muja timagendedwa panonso tilimozi tisanyozana. Amene ndi mtsogoleri wa UTM amene tikundziwa ife ngakhale ali ndi zofoka zake koma sangafike powatuma anthu ake kuti tiyeni muzikatukwana Dr. Lazarus Makathe Chakwera in the name of Professor Arthur Peter Mutharika. Why not exalting their own leader? Amene ali pamene pali contradiction pamene akanamanyoza Chakwera ndikumakweza Chilima koma kunyoza Chakwera ndikumakweza Professor Arthur Peter Mutharika. No, that's a contradiction. Ine ndifuna nditsutse kuna kuti that team is not of UTM, contrary from UTM nditsutse pano motheratu. So pano IMCP wa akatembenuka ndikuyamba kukutchechani ndikumakupwetekani inuyo amene muli ma journalist muzilemba nkhanizo kolingana ndime mkuzionera. Anthu anavala uniform kapena ma t-shirt ndi makepe a UTM pomutukwana Chakwerayo amakweza Professor Arthur Peter Mutharika. Ngani zimveka bwino osati kuti a UTM amatukwana Chakwera. Iya, that is not UTM. Tell the truth anybody. In the Charles Ben Longwe. That's not UTM. That is DPP in UTM t-shirts. That is DPP in UTM caps. Avala t-shirt ya UTM ndipo anakhala malo amodzi kuti tiye tizitukwanani tizikweza Professor Arthur Peter Mutharika. Mukapeza ife ndale zimenezo sitikuzifuna mdziko mwathu. Mwayiona meneyo ndale zimene sitikuzifuna mdziko mwathu. Akazapanganso zimenezo recruit even police, recruiting Takataka boys, recruiting Sundwe boys, atikiteni motheratu ndale zimenezo ayi. Akonze DPP yawo chipani chawo chija nde ayambe kuchita bwino osati chipani chawo jachisakaza achiononga achisiya mapisi makampu ndikumabwera in the name of UTM kuti akukasokoneza Tonse Alliance. Iyayi ngati Tonse Alliance yo tikuidziwa kuti ili ndi mavuto ake ndipo ndiyolephera. Mwayiona ameneyo tisiye Tonse Alliance fa idakali Tonse Alliance ife tizilimbana ndi Tonse Alliance osati kuti tizilimbana ndi MCP ndikumafuna kubweresa divide and rule kumaoneka ngati kuti awa ndi awa sali limodzi nje pa social media tizoona ngati kuti sali limodzi. Iya dzina limene limatchulidwa pa nthawi imene anthu amatukwana linali la ndani? Linali la Chilima? Linali la Chilima? Iya sina la Chilima, linali la Professor. And how come anthu anavala uniform ya UTM ndikumatukwana Chakwera in the name of Professor? That means DPP inatuma anthuwa valani ziteni muzikatukwana Chakwera. Ifeyo ndale zimenezo ayi chifukwa ziyambisa ntopola mdziko muno ndakhala ndikuyankhula zimenezi ndipo musamale chifukwa IMCP wo akazamba kukuvulazani
awawaso amene akukutumaniwa azamba kumabwezera kubweza umene kuja civil yayamba dziko anthu ayamba kumenyana dziko. We don't want that. Tiye tikonzeni dziko la thuli mwamtendere mwabata motengera kuti tonsefe ndife Amalawi. Amene akulephera ndi Amalawi, ife amene tikuzona ngati ndife anzeru ndife Amalawi, chifukwa zinthuzi zimaoneka chikakhala kwa nzako ndi pamene umati chigwire nyanga, koma chikakhala kwa iwe umaona ngati kuti mwakuti. Pali zinthu zambiri zimene tifuna tiyankhule lero lino, koma tiye tineneni mwachidule. Tamvesedwaponso kuna kuti a Professor Arthur Peter Mutharika analemba kalata kapena report yokuza na Cyclone Freddy kupita ku United Nations. Mwayiona imeneyo pamene Professor Arthur Peter Mutharika anakana kukumana ndi atsogoleri anzawo opuma. Funso ndronena kuti Professor Arthur Peter Mutharika information ina imene anzawo ali nayo ngati a Dr. Bagiri Mluzi, a Dr. Joyce Banda, eti information manager imene ina mwayo imene ali nayo a Professor alibe. Mwayiona chifukwa kukhala ndi mafigures zimatengera onse wa akhale pamodzi ima investigation onse inu mwapeza ziti mabridge aphwanyika ngati misewu yaonongeka ingati kodi pamene papatinga pange bwanji anthu ali nde pamafunika nonse mukhale pamenepo mulembe report. Nde report imene alemba professor alipeza bwanji okha popeza chinthu chachitika chindi chachikulu ndachitika March, April, May. Mayona March, April, May. Miezi iwiri pakatipa. Mayona mene. Nde mafigures onse amene abwera nawo kaya matrillion anga. Apeza bwanji mafigures amene aja popanda nzawo. What I know is that Dr. Bakiri Mluzi ndi my Joyce Banda amakhala busy each and every day. Ine ndimachita follow china chilichonse chimene chikuchitika ku Malawi ine Ben Longwe. Amakhala busy and akugwira ntchito limodzi. Dzulo likuyambira 9 koloko mamawa mpaka na madzulo anali ndi meeting ndi wamkulu wa Dodima kumpanikiza kumfunsa mafunso kodi apapa zikuyenda bwanji, zikukhala bwanji, zikuchitika bwanji. Anthu adakali makampu alibe zakudya akugona ndi njala. Mukuti bwanji ndrama zijamwa ndirazi. But anali nayo meeting the whole day yesterday. My Joyce Banda ndi ndani awa ndi Dr. Bagiri Mluzi. So na professor mafigures amene ayika pajaja ndi mafigures yani nanga Abagiri Mluzi ndi my Joyce Banda akalemba report lawo ndi kulitumiza ku United Nations sizikharashana imene sinkhondo. Guys tisamale chifukwa United Nations akufuna pavunda khola akufuna pamene pali chitsiru achigwirise ntchito. Sono Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu wankulu ndipo pachichewa timati akulu ndi ndambo mozimira moto. Sono akulu akakhalaso kuti ndi nkhumi zoyambisira moto malo mokhala ndambo mene makazimira moto akulu ndifuna ndikuuzeni kuti Malawi muno muli anthu ena amene kuthawa sangathe olo athawe kopita sadzi wako kolowera sadzi wako. Ndeti kamapanga zinthu zo maziyambadala zimene maiko ena zinayambisa mfuti kumalira madera osiyana anthu ndikumathawa mamizi. Tisachite kuziyambadala tili akulu. Anzanu anakuitanani bwerani kuno tikambirane inu mudakana. Mafigures amene mwatumiza opita ku United Nations achokera kuti. Number 1, mutakana kuitanidwa ndi mutakana kukakumana ndi anzanu ku State House ku Blantyre a United Nations anathamanga ku nyumba kwanu kapangana zokambirana zanji. Lero mukulemba ripoti imene opita ku United Nations. Let me tell you zimene zizi ndizimezimambisa mpungwe mziko. Now let me tell you something. DPP, accept that you are outside the government right now. Muvomereze kapena kuti muvomekeze kuti mulikunja kwa boma ndipo kuti inuyo ndi ya opposition ndipo kuti inuyo ndi msogoleri otsutsa boma limene mukukanikanso kumalitsutsa. Inu simuli mboma, you are not on a steering wheel pakadali pano. Amene ali pa steering wheel amene akuyendesa boma pakadali pano
ndi Dr. Lazarus Makakafe Chakwera. Nkhani ili pano ndionena kuti a Dr. Lazarus Makakafe Chakwera ngati akulakwitsa tiye tiwatsutse monga ife otsutsa boma. Koma ngati tikukanika kulitsutsa bomalo tisankankhe nzathuyu ndikunena kuti tikhale pa chiongolerepo ndife mawa nzanuyo akazakulumani akatembenuka ndikuyamba kukulumani musazanene kuti Dr. Lazarus Makakafe Chakwera ndioyipa, musazanene kuna kuti MCP ndioyipa, chifukwa apa mukuchita kwayamba dala nzanuwa. Sopano akatembenuka ndikuyamba kukuonesani nawo society yawo ndikuna kuti msogoleri wa dziko lino ndine, ndipo iwe kusogolera bwanji kufuna bwanji kuti uzisogolera pamene ndi msogoleri ndiline, musazaone ngati kuti anzanu ndozoyipa, chifukwa ife tizamba kuombera mmanja kuti mukuchita bwino. Malo mauti tiziasusa kuti mukulakwisa apa ndi apa, ife tizaomberano mmanja kuti mukuchita bwino akatembenuza zida. Ndikuuze ntuni ine ndinkogona nkhalamba imene mapereka malangizo kwa anthu. It's take it or leave it, but this is the plain truth imene ndifuna kuti ndikulongoseni paka nalipano. Mayona imeneyo tipasane ulemu mudzikomo ngakhale kuti ena akuoneka ngati mwina ndizisiru, ena akuoneka ngati ombwambwana, ena akuoneka ngati kuti saganiza, chifukwa wakhungu akayima ndikunena kuti ndikugenda amakhala kuti watola mwala. Siku lina Chakwera amene umana kuti chisiru kape siku ina azatola mwala. Ngati mukumuona kuti nzanuyo akugona, iniyo ndikumaona ngati kuti sopano mukhoza kukhala pa steering wheel, nzanuyo akugona, simukudziwa kuti kuseka maso atsekako wagona kapena kukuonani. Mwayona mukhozona ngati wagona koma akukumvani ndiponso akukuonani. Pamawa akatembenuka ndikuyamba kukulozani ndi zida zake, ndikuyamba kukulozani musazanene kuna kuti ndoyipa, ndipo achina bene Longwe tiyeni mutithandize nkhondo imene tizakusambirani mmanja kuna kuti zimene ife sikuzidziwa. Mudziwe zimenezo. Ine ndiyankhuliretu pano chifukwa pena pake tamba ndale za chibwana, tamba ndale za masewera, tiyeni tisuse boma. Inu ndotsusa boma DPP, muli ndi leader of opposition, tsutsani boma, muziditsusa boma. Komano osati kuti inuyo mupange overtake boma chifukwa pa 20 March paja zinakanika sizidateke, nde poti sizidateke nde muyambe kupanga ma overtake, kuyamba zimenezo zimabweresa mpungwe mdziko. Mudziko menemu muli abale athu, muli Amalawi, muli Azigogo, muli Amphawi, oti chichonse alibe. Itayambika ena alibe kolowera. Tiyeni tideke ngati ife tili olondola. Zisankho zikamabwera ka 2024 ka 2025 tizakhala tonse tili okonzeka. Mwayona anthu azakuvoterani, iniyo zikonzekereseni nokha, koma musapange overtake mwadaladala chifukwa zimenezo zimene zimasokoneza. Mwayona simungazoti mwina anzanuwa akupanga delaying tactics azinthu zina akufuna wina wake apange provoke, akapanga provoke azaitengere no pamenepo ndikuchinga zawo zonse zimene zizosakhala bwino zoyipa zonse. Nde chonde Professor Arthur Peter Mutharika khalani inuyo wankulu amene muli ndambo modzimira moto. Inu musakhale nkhuni zoyatsira moto, ayi khani ndambo modzimira moto. Gwirani ntchito ndi anzanu opuma, tikudziwa kuna kuti ndani wanu si Dr. Lazarus Makakafe Chakwera yekha. Inuyo monga DPP Mai Joyce Banda ndi ndani wanu, munatukwaniza napo hule iwe wakajaso, you know, things like that. Nthawi ya campaign 2018 munanyozana kuopya, 2019 munanyozana kuopya. Ife tikuziwa zimezo ma records tili nawo kuna kuti Mai Joyce Banda sinzanu ayi. Dr. Bakiri Muluzi ndi amene amazichepesa kumabwera kumulakho lomwe mukayitana chifoti ndozichepetsa, koma kunena chilungamo Dr. Bakiri Muluzi akanakhala kuti nawo ndozisata ndi amausanza mtima, sibweza kumabwera iyayi,
sibweza kumafika aswayi mwayiona ameneyo chifukwa mudapanga chija ndi chipongwe kukupangirani kampeni kulowa mboma ndi kumasintha zinthu kuna kuti sife sa UDF tikuyambisa DPP pano muzikumbukira zonsezi kuna kuti onsewa ndi adani anu mkhale mapanga malliance aja amakhala mpeni kumphasa mwayiona ameneyo za Dr. Chakwera ndeti sanene aliyense akudziwa moti timu imeneja ndi adani anu okhaokha koma munthu ukakhala wankulu umachosa pride yako kuisiya pansi ndi kuzichepesa ndi kukhala ndi anzako mwayiona ameneyo de chonde ngati munayambana ndi Mai Joyce Banda ka munayambana ndi Dr. Bakiri Muluzi ndinu ndani ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera musatibweresere moto wanu uja mudziko pepani ndi makonda ndi kwambiri koma ana malomba asamakupotozeni anthu okuzungulana asamakupotozeni kumakuuzani maboza kuti njira yabwino ndiyi ili yolakwika what you are doing is wrong. Anthu akhoza kutengirani tolo ku khoti MCP itagwirizana Chakwera Mai Joyce Banda komanso Dr. Bakiri Muluzi akhoza kutengirani tu ku khoti ndikafunsa ntatiuzeni mafiga omwatenga kuti popeza kwakuti inu simunafike kwakuti simunafike tiuzeni mabridge amene aonongeka kuti ndi angati do you have a full information ya data mene aonongeka munakafika kuti ndi kuti lero mukhoza kulemba report yonse yokhuzana Cyclone Fred yukuwadu mphanzanu pa mutu where did you get it you would have done that ndi asogolera nzanu opuma one day is one day zibwana zimene mukuchita kumatokosola njoka kuunayo zimenezo tsiku lina muzayiona njokayo ngati kuti kapena siyabwinonso ya chifukwa choti kumaitosadala ndimakuwuzani kuti zinazi tisiyireni ife amabungwe chifukwa ife amabungwe singambise ntopola ndziko tikatukwana Chakwera amadzota atitukwana ifanga mabungwe mwayiona ameneyo ndipo timatukwana suti ngapite patsogolo tizikalanda mpando mwakafinyira ngati mmene mukupangira inu yoto munali mtsogoleri wa dziko munali state president wa dziko you are still a statesman inuyo ndinu mtsogoleri wopuma amene akufunabe kuti abwerere mboma so pano ngati mukufuna kuti mbwerere mboma ndikumapanga overtake ndikumafuna kuti mukhale patsogolo imene yoto ndi nkhondo yakawawa malume nsakubisireni amene akupasani malangizo amenewo akulakwira mundinyoze koma ndikuuzeni chilungamo chenicheni ine ndimaswa kuswa ndilibe kuti mwakuti mwayiona ameneyo IMCP wa timati kumanyoza sona akati yankati zina kuti tikutengerani ku court kodi iwowa atafuna kuti tengera ifeyo ku court milandu tikawina kodi tanyoza kangati IMCP wa ifeyo ma activists anyoza kangati IMCP wa tanyoza kangati tayankhulira zoyipa kangati so pano tsiku lina atanena kuti deformation of character tiyeni mukati lipire kodi tikalipira kodi milandu angasegule amene waingakhale milandu ingati zimene zotatenti tiziziona osamangopanga zinthu chifukwa ena ake atikwasangalasa kapena tiziona mbali zonse mwayiona ameneyo ineyo Ben Longwe ndikangati ndikunyoza MCP kodi MCP yaja akatembenuka eti IMCP aja akandinyoza ndene kuti tiye ndikutengerani ku khoti mwandinyoza bwanji ine kodi waja alibe nafe zifukwa tiye ntisewere ndale zabwinobwino mwayiona ameneyo ndifake mkuona kuti Ben Longwe wakhala chete akupanga observe politics meti kusewera ku Malawi ndikuona kuti politics ndi yachabe iyi tikafika nayo apa kumapeto uku kuti tizitukwanizana ngati meti mapangira mbuyomu sizikhala bwino tiye ntizuzule poyenera kuzuzula tiauze kuti apa mkulakwisa apa simukuchita bwino komano ndale zimene tazibweresa zokuti tiziveka anthu athu ma t-shirt a UTM ndikuna kuti tiyeni muzika tukwana in the name of UTM koma mukutchula ine APM kapena mukutchula zabwino za DPP ndale zimene zachabe anzanu akazitulukira kapena mene tikuzivumbulusa chonje zakhala nkhondo yosakhala amasewera chimecho chonde ndikuuzeni bwinobwino mundimveseni Charles Ben Longwe
kapena kumafuna kupita chitsogolo kumudulira nzanu apa munditukwane ndibe nazo ntchito koma tatiye tioneni ndale zimene akusewera UDF. Kodi a UDF akusewera ndale za clean, ndale za smart, akupanga mind business yawo, akugulisa chipani chawo, akuyankhula za iwowo, akupanga za iwowo. Satuma anthu kuti pitani mukatukwane MCP, satuma anthu kuti pitani mukatukwane DPP. Ayi mwayiona amakananso nkhondo za pa social media. Chonde pa social media musapange nkhondo imeneyo nde UDF, zimenezo nde ndale, amene onde ankhalakale pandale odzisata. Koma anthu ongolowera pakatiwa mukubweresa mtopotopo okuti mdziko mukhoza kuyambisa ziwawa ndi zipolowe zimene zizakukanikani kuti muzichite control patsogolopa. Dziko lathu ndaling'ono kwambiri. Thank you. Munali ndine Charles Ben Longwe. Mwakoma nonse mukhale ndi tsiku lopambana. Tiona naso mawa pano. Tione kuti tingapange bwanji. Zikomo kwambiri. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you.